las rohata pala ditikir. Ima dinong sikop nakin, majalo pasos-pasos pardong asarepe paraman nami. Siya julon itu hata marhite na posonay. Jalang asikop be, lay, ngaduhali hamo pa muliboro. O mamusay na parpuri pangoli anak. Bolo pasos-pasos na ito hata, nung atong sikop di jalo hamo. Maro hamo, maulate madok tutu hata. Sosong nilo nang hami siya dong asahuta muna. Jok-jok kami noang dison, patuduhon na doho hami marlas na roha. Maka malatehod ng gabasan ito hata nang pinasahan na tutong-tungan ni keluarga muna. Jadi bulutuk sonope, niyan gurang dohita toros supigyan na mardong asahuta. Alay mungkin alanya kegiatan. Ate, bulutuk sonope keberadaan nami, lasma roha muna. Ang ma tuara na mga ihuton, lamli tabay ito hata. Liha muna, hipason ni pamatang ng todi. Soksong ni matatong ng gajang ni umur. Bisuk. Masabuhi ito tong puda-puda muna. Rumah tangga ni para main nami. Asang giat gabi rumah tangga na to halamuan di julun ito hata lumubi manang di tonga-tonga ni keluarga. Jadi disok kami, siya dong asahuta. Manang nasungod dia be. Na pinasahan ni dong asahuta ta. Dos nurhata re. Siya kita lao tuhita. Lao siditabanian non dohot siyan pribadi. Otik susadian na pinasahan ni dong asahuta. Makarhonlas na rohamay. Di tonga-tonga ni keluarga muna. Saksong ni matatong nang di paraman nami, di boro nami, di natulang na poso nami. Di nabaru pasong-song perlu ngasarapeyok kamu. Totong ma tuhata na mga ramote paramatanggang muna. Na mga liog bisu di hamu, asa adong di hamu na roha. Na masyatusan, di na pasong-song perlu ngasarapeyok kamu. Asa gabi rumah tangga, kebanggaan. Rumah tangga na sejahtera, na tahu halamuan di tonga-tonga ni keluarga. Jadi, otik susadia na pinasahan nami, lasma rohamuna. Panipili na doon nami sa kundi na tua-tua. Asanya dunin na pagamin na tinabot-tabon. Ari mo na dugabi. Takas suber kami hamu masih pololoan. Soksong ni man di paraman nami di natulang na poso nami. Dirok na tua-tua bicarin na mata ni Ari siya dulu ni habicaran. Poltak mata ni ula siya dulu ni hasudutan. Pinitan ni ulot tadi bagasa sadaron. Tubuh mo dia muna anak marhapistaran. Boro muna siya denggap parulan. Ima tu asa sahat sul sahat tu batia sahat tu tiga ras. Nunga sahat di jalo hamu pasu-pasu. Siya dulu ni tuhat tamarhitin na pasonay. Tuare na mga tosa mahamu tu panggabiasa matotong ng tupar korasan. Atong pada nami, bayi namang Laguna, marulupulo terdiki. Oh, si Talasarin na, si Talasari. Tala mata, itu surata. Lo ayaw so huboto mangilu si Talasari, lang digoy tayo mo nakin. Si Talasari, si Talasari. Segala sari bayang
Jadi Hubata Tupuan Purba Tambak Kota Madian Rosi Sektor Mandala Tembung. Tupuan Purba Tambak Sektor Mandala Tembung Pakon Kota Madian Medan. Kasih ujon maitai pakai hita waktu. Ya, ujon maitai kadupan. Jadi ujon mak ketua. Kue maya pejong ketua. Pejong mak ketua. Oras.